tuaj txog chaw na, nqis tsheb na, hav ntxa pawg lug ho tej no na. Cov no cov ntxa lawv faus ti nkaus ntawm ntug kev na. Cov ntxa Yiv ntxa Hmoob sib xyaw na tom no. Cov ntses tsheb ua ntej tuaj puag tom no na. Muaj lub tsheb kub kauv puag tom koj los thiab. Poj niam me nyuam tuaj huv tib si na, niam laus me yaus los twb tuaj na, coob kawg kiag li na. Thaum no cov no ob peb tug no na, lawv tab tom mus no dua pem mus pem lub qhov ntxa uas peb coj tus yawg Vam no tuaj mus tso rau pem na, lawv mus no dua pem na. Cov uas lub tsheb thauj ib mus txoj kev puag tom ib na, tom hauv ntej uas cov coob coob tod na, lub tsheb thauj neeg na. Tso tsheb rau qhov tej no kawg mus ko taw lawm xwb na. Tso tsheb nyob no na, mus ko taw deb nyuag li 20 30 tshim li pem koj xwb na. 30 tshim thiab lub qhov ntxa lawm na. Ces sawv daws tso tsheb qhov no, qhov no lub ntxa, ib lub ntxa no yog ntxa Yiv na, lub no tsis yog Hmoob na. Tab tom muab lub hleb thiaj nqis saum tsheb los na, thiab sawv daws phaj li no mus rau pem qhov ntxa na, ntxa na, no mus rau ntawm qhov ntxa muaj kaum ntau tshim xwb na. Sawv daws sib npaj li no mus xwb na, ze ze qhov ntawm lawv sawv coob coob ntawm ko ntag na. Ntawm lub qhov ntxa yeej nyob ntawm ko ntag. Sawv daws npaj li no mus kuj sib sib xwb na, coob coob tus na. Muab dlhau hlo taub hau nqaa, muab dlhau taub hau ko ces. Muab me ntsis av los xiab rau. Qaij ne, taug ko taw qaij ne. Hais qaij ua ntsais no los qaij rau sab nrad ne. Xiab kom tus tus rau mas. Li no yuav tus li no thiaj tus. Tsis vov, tsis vov dai rau. Koj qhib lawm, nyob cov xeeb ntxwv ruam tsis muaj hais lus tsob tseb li. Lub ntsej muag xwb a. Thaum kuv xav mas kuv tias lub ntsej muag tsis yuav vov, cia li pom kev cov xeeb ntxwv thiaj li hais lus tsob tsib meej. Koj muab vov lawm nyob cov me nyuam hais lus tsob tsib tsis meej os. Yog yuav kho no mas tso kho kom saib nws ntshai tsam nws ho qaij li cas lawm xwb, yog hais vov pliaj. Ntsia zaum kawg lawm. Ntsia zaum kawg lawm. Luag xya yus luag twb tsis ntshai qia. Zaum kawg na. Qaij lawm nram no, kho lawm nram no, tig lawm nram no mas. Tsis yog lawm, tias txiv neej qaij sab laug, poj niam qaij sab xis. Ces ua zaum kawg, kawg lawm. Muab npog rau. Yog twb mus nrog lawv cov haus cawv, haus rau qais twb tsis paub. Ib tsam tais tes, tais tes, tus twg xob tau tseb tas tso mam tuaj. Thaum twg kuj Faus tiav dab, peb npaj siab los mus tsev lawm xwb na, lub sij hawm no. Lub sij hawm no peb tab tom los mus tsev na, ho los zom zaws li no na. Cov no cov los pib los thawj thawj ua ntej no na, tshuav cov los coob kawg nkaus nyob tom qab tab tom los coob kawg nkaus thiab. Los mus tsev na.